Уӕ хорз нӕ знаг телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Ӕрӕввахс кӕны ӕстӕм март. Ацы бӕрӕгбон бирӕ уарзынц Хуссар Ирыстоны, уымӕн ӕмӕ нӕ республикӕйы стыр кад ис сылгоймагӕн. Ацы бон сын се ввахс нӕлгоймӕгтӕ ӕрмӕст лӕвӕрттӕ нӕ кӕнынц, фӕлӕ ма сын балӕвар кӕнынц дидинтӕ дӕр. Ныридӕгӕн гом ӕрцыд дидинджыты армукъа. Ӕрӕввахс кӕны ӕхсӕнадӕмон сылгоймӕгты бон. Ацы бонмӕ ӕхсызгонӕй фенхъӕлмӕ кӕсынц куыд сылгоймӕгтӕ, афтӕ нӕлгоймӕгтӕ дӕр. Иутӕ райсынц лӕвӕрттӕ, иннӕтӕ та сын сӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕнынц. Чи лӕвар кӕны йӕ мадӕн, чи йӕ хойӕн, чи йӕ бинойнагӕн, чи йӕ чызгӕн. Ирыстоны сылгоймӕгтӕ мӕ цӕст уарзы хорздзинад, нӕниздзинад. Ирыстоны сылгоймӕгтӕ, нӕ миры сылгоймӕгтӕ, нӕ хъуаджы цӕссыг ма калӕд. Хуыцау сын хорздзинад раттӕд. Мӕ мӕнӕ цы восьмиморцы цӕуы хӕс сӕллӕуо мӕ сӕ хъӕбултӕ, ӕфсымӕртӕ хӕстӕй цы рыздӕхой. Восьмиморцы нӕ хӕсса. Ирыстоны чызджы поздравлять кӕнӕн нӕниз нӕма стуӕт, нӕнизджын бирӕ азтӕ сӕрӕд. Ацы бон кӕд алыхуызон дидинтӕ лӕвар кӕнынц, уӕддӕр традицимӕ гӕсгӕ йӕ символ у тюльпан. Горӕт Цхинвалы чысыл базары раз ныридӕгӕн балхӕнӕн ис алыхуызон дидинтӕ. Тюльпантӕ дзы ис сырхытӕ, буртӕ, урсытӕ, ӕгӕрыстӕмӕй цъӕхтӕ дӕр. Стыр бузныг, что нӕ афтӕ дзӕбӕх схъомыл кодтат ӕмӕ с праздником вас тынг бирӕ уарзӕм. Стыр бузныг зӕгъӕм мамӕ, во-первых, уый тыххӕй мӕ афтӕ зӕрдиагӕй мӕ схъомыл кодта. Мама уыцы зӕрдиагӕй дӕр бауарзта. Мама постоянно ныфсимӕ нӕй. Мӕ дӕсы домын байда, хорз ахуыр кӕ. Хорз ахуыр кӕнын ма нӕнизын. Базаргӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ фӕстаг бонты ӕлхӕнджытӕ кӕнынц фылдӕрӕй-фылдӕр. Флористтӕ кусынц ӕвӕллайгӕйӕ ӕмӕ сӕ фантазимӕ гӕсгӕ алы ӕмӕ алыхуызон дидинтӕй аразынц диссаджы губаччытӕ. Базары размӕ ныридӕгӕн дӕр адӕмы мызмӕлд кӕнынц бӕрӕгбонхуызӕй. Поздравляю вас с 8 марта, чтобы у вас было все хорошо, чтобы вас слушали ваши дети. Дорогие наши дамы, одноклассницы, мамы, весь наш коллектив мужской поздравляет вас с весной. Поздравляю, мама, тебя с 8 марта. Желаю счастья, здоровья и чтобы ты всегда была счастлива. Уынджы рзайгӕ дидинты уӕлдай ма адӕм ӕлхӕнынц рӕсугъд хӕдзарон дидинтӕ дӕр. Уыдон дӕр бӕрӕгбоны барухс кӕндзысты сылгоймӕгты зӕрдӕтӕ. Джиоты Оксана, Туаты Давид, Медойты Ринат, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Ӕстӕм марты боны цытӕн дарддӕр дӕр ӕрмӕджытӕ аразӕм уыцы сылгоймӕгтыл, кӕцытӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр фадгуыты стыр хайбавӕрд хӕссынц нӕ республикӕйы размӕцыдмӕ. Нӕ дарддӕры ӕрмӕджы хъайтар у зонадон кусӕг Пухаты Элина. Уый архайы, цӕмӕй рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ стырдӕр цымыдисдзинад сывзӕрын кӕна ирон ӕвзагмӕ. Сылгоймаджы дунейон бон ахсджиаг у сылгоймаг ахуыргӕндтӕ Хуссар Ирыстоны зонады райрӕзт ӕмӕ бӕстӕйы суверенитетмӕ цы хайбавӕрд бахастой, уый банысан кӕнын. Сылгоймаг ахуыргӕндтӕ раззаг бынӕттӕ ахсынц бирӕ зонадон фадгуыты, ӕнтыстджынӕй уадзынц иртасынӕдтӕ ӕмӕ синтезтытӕ разӕнгард кӕнынц ахуыргӕндты ног фӕлтӕрты. Ӕрыгон ахуыргӕндтӕ дӕр кӕд ӕмӕ фондз кӕнӕ 10 азӕй фылдӕр нӕ кусынц зонады фадыджы, уӕддӕр арф зонындзинӕдтӕ ӕвдисынц сӕ архайды ӕмӕ хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ сӕ куысты. Афтӕ фидарӕй зӕгъӕн ис Уаниты Захары номыл Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты ирон литературӕйы историйы хайады зонадон кусӕг Пухаты Элинӕ. Взагзонынад равзӕрстон ӕрмӕст куыд академион дисциплинӕ нӕ, фӕлӕ ма куыд мӕ историмӕ, культурӕмӕ, адӕмы сӕрды фӕндагмӕ цымыдисдзинад. Райдиан кълӕсты Пухаты Элина ахуыр кодта Цхинвалы фӕндзӕм астӕуккаг скъолайы. Уый фӕстӕ та Колыты Аксойы номыл аивӕдты паддзахадон лицейы. Йӕ ахуыр адарддӕр кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты факультеты англисаг ӕвзаджы профилы. Афтӕ ма райста экономисты дӕсниад дӕр. Ахуыры рӕстӕджы йӕм фӕзынд ирон ӕмӕ англисаг ӕвзӕгтӕ абарыныл бакусыны хъуыды. Сиудзинӕдтӕ сын ис, универсалондзинад сын ис уыцы хабӕрттӕ ӕмӕ равзӕрстон ӕмбисӕндтӕ. Уый тыххӕй мӕ ӕмбисонды мидӕг адӕмы миддуне дӕр зонынц адӕмы традицитӕ, культурӕ. Мӕ мӕ фӕндыди ӕмбисӕндтӕ саразын абаргӕ анализ. Мӕ дипломон куыст дӕр уыцы темӕйыл уыдис ӕмӕ стӕй фӕстӕдӕр 2010 азы ӕрбацыдтӕн кусынмӕ нӕ зонадон иртасӕн институтмӕ. Ӕвсы хаххыл, ӕвсы темӕ сисгӕйӕ райдыдтон мӕ зонадон куыст. Элина 14 азы куыста ахуыргӕнӕгӕй, цалынмӕ зонадон куыст нӕ райдыдта, уӕдмӕ. 2008 азы зонад-иртасӕн институтмӕ бацӕуыны фӕстӕ райдыдта уӕлдӕр банысангонд темӕйыл кусын. Уымӕй уӕлдай ма зонадон кусӕг ирон ӕвзагмӕ тӕлмац кӕны зындгонд англисаг поэттӕ ӕмӕ фысджыты уацмыстӕ дӕр. Пухаты Элина йӕ разы рывӕрдта вазыгджын хӕс, цӕмӕй англисаг ӕвзаджы руаджы фӕсивӕдмӕ фылдӕр цымыдис сывзӕрын кӕна мадӕлон ӕвзагмӕ. Зонадон кусӕг архайы цыппар ӕвзагыл эквивалентон ӕмбисӕндтӕ раиртасыныл. Ирон, уырыссаг, англисаг ма немыцаг эквивалентон аналогон ӕмбисӕндтӕ имӕ ӕрӕмбырд кӕнын. Уый ахъаз уыдзӕнис тӕлмацгӕнджыты куысты хъуыддагы дӕр, нӕ студенттӕн дӕр ӕвзагмӕ кӕмӕн ис цымыдисдзинад, чи уарзы йӕ мадӕлон ӕвзагмӕ, ма бирӕ цымыдисон моменттӕ разынын байдайы цыппар ӕвзагы хсӕн. Хай мӕ фӕнд кӕнын кусыны практикон материал мӕм и, мӕ ныфс ма иросӕвджын ис ӕмбырдгонд. Мӕ мӕ бон куыд уа, афтӕ архайдзӕн тӕлмацыл дӕр. Англисаг классикты ирон ӕвзагмӕ поэзи тӕлмац кӕнджын. Национ хъуыдыйы мадӕлон ӕвзаг ахсы стыр бынат, зӕгъы Пухаты Элина. Уымӕ гӕсгӕ цӕмӕй нӕ хъуыдыкӕнынад хъахъхъӕд ӕрцӕуа, уый тыххӕй фыццаг рады хъӕуы мадӕлон ӕвзаг бахъахъхъӕнын, ӕрвылран дӕр дзы пайда кӕнын ӕмӕ йӕ парахат кӕнын. Афтӕ кӕнын мӕхӕдӕг дӕр, банысан кодта зонадон кусӕг. Ӕвзаг ахсы стыр бынат национ идейӕйы мидӕг. Ӕвзаджы фӕрцы мах ӕнкъарӕм алы хатт дӕр нӕ адӕмы миддуне, нӕ адӕмы хатт, эмоционалон бастдзинад, дунембарынад ӕвзаджы руаджы ӕмбарӕм. Мӕ бон кӕм у дзурын, мӕ кӕстӕртӕ дзурӕм хӕдзары иуылдӕр ирон ӕвзагыл. Ай мӕ сразӕнгард кодта, цӕмӕй ме взаг хуыздӕр базонон, йӕ истори, адӕмы культурӕ, ӕндӕр нацитимӕ абаргӕйы руаджы. Цӕмӕй ӕвзонг фӕлтӕр мадӕлон ӕвзаг ма рох кӕна, уый тыххӕй та хъӕуы ирон ӕвзаг нырыккон технологитимӕ ӕххӕст кӕнын, иу кӕнын ӕмӕ йӕ сфидар кӕнын алыхуызон гаджетты, мобилон кусӕнгӕрзты программӕты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ирон ӕвзагӕн проблемӕтӕ, ныхдуртӕ ис, алчидӕр ӕй зоны. Уый сӕймӕ баст у. Нӕй нӕм ӕмбӕлон материал дӕр, куыд хъӕуы бӕрцӕй. Нӕ учебниктӕ, ахуыргӕнӕн чингуытӕн дӕр хъӕуы зӕронд чингуытӕ ис, мӕ хъӕуы ногӕй снӕуӕг сӕ кӕнын хъӕуы. Фӕлӕ мӕм афтӕ кӕсы, мӕ ӕхсӕнады хсӕн апарахат джейн ирон ӕвзаг фылдӕр ерынӕй зонӕм дунейы мӕнӕ интернетӕн сӕ нысанӕуӕги. Ӕмӕ интернет фылдӕр блогтӕ кӕй хонынц, уыдон ирон ӕвзагыл куы саразиккой, мӕнӕ сӕлдар чызг ис, кӕсы ирон ӕвзагыл, лӕппутӕ дӕр нӕм уарзынц сӕ блогтӕ интернет ӕмӕ хызӕгтӕ, мӕнӕ социалон хызӕгтӕ дӕр ирон ӕвзагмӕ куы рахизиккой, хъӕуы нӕ культурон мадзӕлттӕ ирон ӕвзагыл, мӕнӕ нырыккон рӕстӕджы тематикӕтыл, цӕмӕй фӕсивӕд бар-нӕбары дӕр мадӕлон ӕвзагмӕ раздӕха ӕмӕ цымыдис кӕна. Пухаты Элина фыссы ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Уыдонӕй цалдӕр мыхуыр ӕрцыдысты литературон аивадон журнал «Фидиуӕджы». Зонадон кусӕг банысан кодта, Ирыстоны зонады кӕй ис бирӕ фӕлтӕрд ӕмӕ номдзыд сылгоймаг ахуыргӕндтӕ. Мӕнӕ бӕрӕгбон ӕрцӕуы, сылгоймӕгты бӕрӕгбон, ӕмӕ мӕ зӕрдӕбынӕй рарфӕ фӕнды ӕмткӕй Ирыстоны сылгоймӕгтӕй иуыл гыццылӕй стырӕй, цӕмӕй нӕниздзинад, хорз цард, зӕрдӕйы уаг сын уа, сабыр Ирыстоны цъӕх арвы бын куыд цӕрой, зӕрдӕ рӕвдыдӕй, зӕрдӕхъӕлдзӕгӕй. Мӕ коллегӕтӕн дӕр мӕ фӕнды размӕ цыд сӕ къабӕзты чи куыст кӕны, уым. Мӕ сылгоймаджы амондӕй хайджын уӕд ӕмткӕй Ирыстоны сылгоймӕгтӕ иуылдӕр. Азӕй-азмӕ зонады къабазы сылгоймаджы бынат кӕны ахсджиагдӕр. Сылгоймаджы лӕмбынӕг хъусдард лыстӕг хабӕрттӕм, бӕрзонд продуктивондзинад ӕмӕ бӕрнон ахаст сын фадат дӕттынц сархайд ӕнтыстджынӕй кӕнынӕн. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд «Абон». Хуссар Ирыстоны ветеринартӕн лекцитӕ бакастысты Санкт-Петербурджы ветеринарон хайады специалисттӕ. Бацамыдтой сын африкӕйаг емынӕ сбӕрӕг кӕныны ӕмӕ инфекцийы ныхмӕ тох кӕныны нырыккон методтӕ. Национ библиотекӕйы зонадон-практикон конференци уагъд ӕрцыд республикӕйы ветеринарон фадыджы специалисттӕн. Конференцийы хайадисджытӕн лекцитӕ бакастысты Санкт-Петербурджы ветеринарон хайады специалисттӕ. Уыдон республикӕйы ӕппӕт районты ветеринартӕн радзырдтой практикон фӕлтӕрддзинад ӕмӕ тӕссаг инфекцитӕ сбӕрӕг кӕныны тыххӕй. Уыцы конференцийӕ уый фӕдыл ӕмӕ хицауадӕн уый размӕ уыдис базырдтытӕ Ленинградскы областимӕ. Мӕ Ленинградской области управление ветеринарии ӕмӕ сӕ университет совместно сарӕзтой онлайн-курсытӕ. Уый размӕ дӕр ма нын уыдис онлайн-курсытӕ, мӕнӕ буквально цалдӕр боны размӕ уыдон та уыдысты лабораторийы кусджытӕн. Ацы тӕккӕ мероприятийы хайад исы ветеринарон службӕтӕ, районуӕттӕ, алы район дӕр нӕм ӕрбацыдысты цасфӕрон бирӕ ӕмӕ Минсельхозы кусджытӕ. Лабораторийы кусджытӕ дӕр та уыдонмӕ дӕр та фӕзырдтам, цӕмӕй ӕрмӕст лабораторийы куыст ма кӕной, фӕлӕ гыццыл ветеринарон куыст дӕр зоной ӕмӕ сӕ хъус дарой. Нӕ куыст иумӕ хъуамӕ иумӕ кусӕм. Фембӕлдмӕ ӕрбацыдысты ацы къабазы кусджытӕ. Дзырд цыд африкӕйаг емынӕйы ныхмӕ тох кӕныны проблемӕтыл. Эксперттӕ бӕстон информаци радтой биодостдзинад, рӕстӕгыл диагностикӕ ӕмӕ инфекцийы профилактикӕйы тыххӕй. Абоны боныл дӕр ветеринарон службӕйӕн курсытӕ ис уый фӕдыл ӕмӕ в основном низтӕ сысты адӕммӕ фосимӕ иумӕ, цӕмӕй адӕм ма рынчын кӕной хӕй фӕдыл в основном. И в основном махмӕ вӕййы ну афтӕ лейкоз, бруцеллез уыдон вӕййы. Чумасвили дӕр нӕм сарӕх ис ӕмӕ уый фӕдыл уый кой дӕр кӕнынц. Уый ӕмӕ журынч куыд фӕкӕнынц исты спискатӕ куы вӕййы, уӕд куыд бахъахъхъӕнынц адӕмы иннӕ фос, кӕд уын фӕрынчын сты, куыд вӕййынц сӕрыдтӕ, куыд оперативон куыст бакӕнынц. Конференцийы хайадисджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, райсгӕ зонындзинӕдтӕ сын баххуыс кӕндзысты бынӕтты эффективондӕрӕй кусынӕн ӕмӕ фосдарды къабазы тӕссагдзинӕдтӕн ӕвӕстиатӕй хос кӕнынӕн. Обзорный лекция уыдис, а сегодня у нас еще дополнительно по эпизоотии, как бороться, как у них устроена вообще борьба с особо опасными заболеваниями в Ленинградской области. Они делятся с нами своим опытом, как они проводят дезинфекции, как накладывают карантин, как, ну, в общем, какие меры принимаются при особо опасных заболеваниях. Икъоты Зӕлда банысан кодта, зӕгъгӕ, конференцийы хайадисджытӕ фарстытӕ лӕвӕрдтой уӕрӕсейаг специалисттӕм. Мы сами были заинтересованы в этих лекциях, обратились к ним за помощью. Новое заболевание все-таки у нас оно раньше не встречалось, вот несколько лет только регистрируется. И каждый год что-то новое, новые методы борьбы с этой заразной инфекцией. Ну, для человека он не опасен, но нежелательно его употреблять, не допускают на продажу. Ситуация сейчас в данный момент не острая, все под контролем. Тедеты Ацӕмӕзы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы аз майы мӕйы лекцитӕ уагъд цӕудзысты агрономтӕн дӕр. Там Дагестанский научно-исследовательский ӕрсӕвджыстӕм лекциятӕ бафӕрсынмӕ ӕмӕ Дагестанский аграрный университетӕй дӕр ӕрсӕвджысты. Мӕ мӕнӕ уиттиӕвджысты Краснодар, Краснодарский край дӕр, уый дӕр ӕдчӕн, скорее всего, сельхоз аграрный университет уыдон дӕр план кӕнынц иу хатт абон ӕртӕ боны лекциятӕ бафӕрсой, мӕнӕ абон куыд сты, афтӕ. Мӕ ма может баныхас кӕнӕм ӕрмӕст ветеринарон службӕтӕн нӕ, фӕлӕ ма уиттиа агрономтӕн дӕр нӕ плӕнтты ис ӕмӕ уыдонӕн дӕр лекциятӕ саразӕм совместно Уырысы коллегатимӕ. Специалисттӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй ахӕм фембӕлдтыты фӕрцы ветеринартӕн сӕ бон у сӕ дӕсныйад фӕбӕрзонддӕр кӕнын ӕмӕ хӕдзарон цӕрӕгойты хъахъхъӕныны нырыккон мадзӕлттӕ тагъд базонынӕн. Алина Елфимова, Коцты Аида, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд Абон. Цхинвалы районы сфӕлдыстадон къордтӕ бацӕттӕ кодтой концерт. Концерты сӕйраг хайадисӕг уыд ансамбль Амонд. Артисттӕ сыххӕст кодтой ирон кӕфтытӕ, афтӕ ма ирон зардӕй аивадуарзджыты зӕрдӕ бахъӕлдзӕг кодта районы культурӕйы управленийы вокалон къорд. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл уагъд ӕрцыд Цхинвалы районы культурӕйы ансамбль Амонд-ы концерт. Ацы концерт бӕрӕгбонон лӕвар уыд ирон кафт ӕмӕ зарды аивады табугӕнджытӕн. Ансамблы къухдариуӕггӕнджытӕ сты Хъӕрӕсе-Черкесы сгуыхт артист ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Санахъоты Сослан ӕмӕ Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Дыгъуызты Владимир. Концертон программӕ байгом кодта мадзаламонӕг Уаллаты Аслан. Ӕхсидгӕ салам ӕмӕ зӕрдӕбын лӕвар уалдзӕджы къӕсӕры Цхинвалы районы культурӕйы управленийӕ. Кӕд сымахӕй исчи нӕ федта, хӕхты сӕрты цӕргӕстӕ куыд тӕхынц, кӕд никуы федтат арвы цъӕхыл бӕлӕттӕ сӕ кафт, ӕвдисӕн никуы фестут булӕмӕргъы зардӕ, абон сӕ ацы ран фендзыстут уӕхӕдӕг. Ирон фынджы фидыцы ртӕ уӕливыхы куыд сты, афтӕ ирон кӕфтытӕн та сӕ сӕйрагдӕр, сӕ рӕсугъддӕр ӕмӕ ахадгӕдӕр у Нарты эпосӕй нӕм чи рхӕццӕ, уыцы алӕмӕттаджы кафт Симд. Концертон программӕ ивтой иуӕй иннӕ рӕсугъддӕр ӕмӕ алыхуызон кафты элементтӕй хъӕздыгдӕр номыртӕ. Бирӕ сты йӕ лӕггӕдты ансамблы амондӕн, бирӕ дзы ис ахӕм артисттӕ дӕр, кӕцытӕ се взонджы бонтӕй фӕстӕмӕ сӕхи снывонд кодтой кафты дӕсныйадӕн. Абон дӕр архайынц амонд ансамблы хистӕр къорды. Концертон программӕйы кӕфтытӕй дарддӕр хъуыстысты ирон зарджытӕ дӕр. Уыдоны хӕст кодтой районы культурӕйы управленийы вокалон къорд, кӕцыйӕ къухдариуӕг кӕны Магкаты Маринӕ. Концертон программӕйы фӕлгӕтты хӕстгонд цыдысты ӕрмӕст ирон кӕфтыты номыртӕ нӕ, фӕлӕ ма ӕндӕр адӕмты кӕфтытӕ дӕр. Концерт рауад цымыдисон ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ. Артисты алы рӕхыстыл дӕр адӕм ӕмбӕлдысты стыр къухӕмдзӕгъдимӕ. Цхинвалы районы культурӕйы хайады сӕргълӕууӕг Гаглойты Ростик бузныджы ныхӕстӕ загъта мадзалмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕн. Ӕмӕ бӕрӕгбӕтты хорзӕхӕд мӕнӕ стӕм мардӕ сылгоймӕгтӕй стӕм мардӕ Сценӕмӕ хуынд ӕрцыд культурӕйы министр Мамиты Григорий. Уый бузныджы ныхӕстӕ загъта артисттӕн ӕмӕ раарфӕ кодта ӕрбалӕугӕ бӕрӕгбоны цытӕн ӕппӕт сылгоймӕгтӕн. Уеппӕтӕн стыр бузныг артисттӕн. Ӕз ӕй куыд дзурон, афтӕмӕй артисты куыст зын у. Ӕмӕ уӕрхуысау бирӕ тыхтӕ раттӕд, ӕмӕ фыццагдӕр та уӕ зӕрдӕйы уаг нывыл суа ӕмӕ уӕ кафын сысау, хӕуысауын хуысау зӕгъӕд. Афтӕ ма цалдӕр ӕвзонг курдиатджын артисты та хорзӕхджын ӕрцыдысты кады грамотатӕй. Награждается Кулумбегов Алан Гарьевич за вклад в развитие национального хореографического искусства Республики Южная Осетия. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы мадзал изӕр адӕмы зӕрдӕ кӕй ныууагъта арф ӕмӕ хъарм фӕд. Нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Ноджыдӕр ӕз афтӕ зӕгъын ӕмӕ сын ӕнтыстытӕ уӕд, хорз ӕнтыстытӕ, рӕсугъд ӕнтыстытӕ ӕмӕ нӕ адӕмы цы райгонд кӕной ӕмӕ сын сӕ кафтӕй, сӕ зардӕй сӕ хъазӕг кӕной хемот хсӕрӕттӕ. Тынг фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ концерт нӕй дӕр, тынг уарзын ансамбль амонд, бирӕ афтӕ ихотам, даже сыдтам, фӕлӕ мын нал бантысти. Нӕ афтӕ тынг рӕсугъд концерт уыди мӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ. Ахӕм мадзӕлттӕ стыр ӕхцондзинад ӕрхӕссынц ирон аивады табугӕнджытӕн ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты ирон кафт ӕмӕ зарды парахат кӕнынӕн. Цоциты Фатима, Медойты Ринат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн ивгӕсӕст. Знауыры районы бонӕй 3 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Дзауы районы бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы та 3 градусы уазал. Къуайсайы бонӕй 2 градусы уазал, ӕхсӕвы та 4, уардзӕн мит. Ленингоры районы бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 0. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 3 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нардо фембӕлдмӕ эфиры.